Baba otagete kong'atera ase chisimi iga ng'a nchu nchu nchu. Ai, nangechigwe sana. Inki? Nangechigwe sana. Ng'ogoita? Ah! Ng'ogoita gose kwana kee. Yaani omosacha oyo ore maata agore efiya eye kera rituko iga atiretie ebirore why? Oyo yonde omoirori oyo nsa. Ozima eh why? Naki okogora egari ye chibesa chinyinge omanye gotiria ebirore. Omonto omochinga inche yaani ebirore biri ngore egari buna efiya eye tiga ebirore biri ngwata bionsi pi. Okoruserigwa obitige egari Ai, obitige esukari. otare bila. Naende abegete etindi tomorora. Naki erinde egari tetwareti etinye neye chibesa chinyinge gose orusie ebirore ebe embura gegotwa nabo okobeka riguri Ai, isiko iga kobeka riguri. abanto baria kona. Inche nki ekeri naende abegete chitindi. Chitindi nki akobekire Inche etindi yaani ebinto biri nkobiatanisa gochia aria ebe ngore egari ebesa chiri chionsi naende mororo lazima uchwe ni mimi nimenunua hiyo gari. Gaki sindio what is the point onye banto mbakomanya naye okogenda Hey, agakorora kara agakorona kara karia agasinini Naende nonya ne etinti nkare gosoa nkare koigwa nonya ne etinti lakini inche yaani nonya ne chitairi goika ase nonya ne etairi eria nyate mana gosoka isiko abanto barore egari eyane Ninkobwata esimi nkobwatera isiko aro. My car has a problem. Ngosoa petrol station aria, nage amaguta ng'a ire nieke mia sijui elfu moja, ngoika. Ngoika ntebe put one thousand on my car. My car. Gaki obogima obo mbosa. Kwana kwana goeta gokora yaani kwana goeta kwana gosikia ebinto bitari. Omosacha oria nomoirori. Atiga obochinga. Oria Nyasae, omanyete Nyasae nere abwenerete arore abanto abaseseni. Kwarora? Nyasae abanto buna baria abwenerete abaseseni ne chifits. Chifits. Abanto buna intwe Yeso atoseseni ne chiprado, ne chibi, because eh, ntobete buna torachitumie. Eh? Torachitumie bori. Torachitumie bori. Toratumie buya mpaka abanto bamanye naki enyewe omonto one Omosacha aisani. oria nomotiari, omosacha Omanyete inche na- omotiari. na- Ah, noinche bono kwangechire. Nagechigwe. Bono noinche kwangechire bobe ongechetie ki omo naende omanyete Yeso abwenerete amonye orato. Nyasaye atare gwancha nche Eh? siniga. Mundu ogotachwa kichichi msima. Inche ntware V8. Nomanyete nabo nkwanderia okogoro okomo kore isiko. Ntware egari buna eri, okogoro okomo nkogendera isiko. Aye naende oko oko yaani nkonya gokora okoboko okomo riria ngo drive iga, kwane nkogenda egari iga okoboko konde kore gochia Okonde isiko kore yaani korwa isiko, kore korwa na isiko obosio yaani obore isiko obosio abanto bare naki it is me. esimi nkobwatera erogi Egari tari y'abande, it is It's mine. mine, it's my car, it's my Bono money. barimo chingaki bori, inki okore Ori egari ere, nobochi. banto mbamenye naye okonyegera. Ori nobochi inche mpaka momanye. Eh? Ega egari yang'itire iga chiropi. Egari ng'itete chiropi, yaani mpaka momanye, ekenyoro eke momanye. Yaani mombekere keria moigwete mombekere. Lakini Yeso nkomanya are nabakwa ebinto, nkomanya naki Aye bono buna kwabaa agasinyo gwateri togasinyo kwayana gwari Yeso wiki. nkorora are nare Yeso naki nkorora are. Yeso buna aye gaki oyo ntobe Obe. Eh? Obe. Ntobe Mo yaani mokoyanera amatsosi eno. okoba gogotoneria embeo Yaani nkobaoneria. ogotoneria embeo Bamineti. Ih! Gaki tiga aye Nyasaye buna gwateba namaete. Lakini Yeso namanyete are ng'aki Abanto bande baye gochia kwerenda chigari buna chiria baragere abande beng'ente because Inche nkobang'enti, Eh? nkobang'enti. Abanto bareng'ente because tora toraetani togwa egisachari. Egisachari ase ntutayaestoda. Abe omosacha orende tiga Naende chinyangi chi'abanto okoenda ntara nta ntachikiri. Abu abu gaki Chinyangi chi'abanto ne chipati rero okoenda ntachikiri. Gaki noga. Omogambi oikire. Gaki omogambi oikire. Ehe. Ogosoa Facebook kware naki guys tomorrow will be my My- my wedding gose naki Akwana chinyangi Kwa chionsi. inbox, where is the Where is the wedding at? Waika. Eh? Chinyangi abande gokora. Kwagenda kwena ne sawadi, Yeah. kwagora neba naganto ka mia mbiri kwarora kobuya iga, gwakoba. Eh, gose riria chisawadi gwatenena, kwarorire. Agabasa ogosaba Tari koba kobeka wari, emi. kora tiga, gote gwaikire motwe ogari, gote, oh. Oh, I forgot in my car. Ai, eh, I forgot in my machine. My machine. Oye, kwa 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 next one tiganda chiera gwatara aste Ase ase bako ligere numa tari bwara ndroira attention. Yeah. Gose gwatana ki nisaidie na mtu ambaye atanizindike Atanizindikiza. No moikega riote naki oh nimesahau kwa nyumba kwa rusi gwatana ki nkonya eba asambe kebe. Bekebe, Lakini saidie. baikire komanya. Kumanyerera. Ndogo ni mwana Nabo inche mobwate. Lakini Yesu namete oyo akwebito, Yesu namete oyo akwebito. Inche gaki nonye egekoroto kia chiribu bire mbeke iga, yaani nkobatononi mokumie. Ai, ai, Tiga bono inche ngote nkabeke egekoroto gia 25 rituko erio ekanisa. Ng'ai kwarusire chibesa echio? Tiga ngotebi ekanisa ngatonya esadaka mara ikomi. Ngatonya esadaka. Ngatonya esadaka banto baito ngatonya esadaka. Nomanyete ngatonya esadaka? Kera chinsa ai please aki nisaidie na hiyo do. Namogambia iga nokogoro. Arore egekoroto. Eh, nisaidie na hiyo. Naende eyunteni. Ten was 25. Ngoteba eyunte nteni esadaka eyunteni. Ten bob we yare lakini Nabang'anya. Omonto akorerwa nege efi. Gaki tari gochaka nonye ne fits ng'a gwachire atambe. Hey, efitina ai. Egari egari. Okay. Lakini abantu wako na tabia mbaya. Yaani wako na tabia mbovu. Tabia yao ni mbaya. Huwezi kuweka tinti kwa gari umenunua pesa mingi. Pesa mingi. Unachagua gari kwa kwa Gari ya pesa ndogo ndio unaweza funika vioo watu wasikuwe Ndio wanakuona wanakuona kwa unaficha sababu aibu unaficha. Eh, unaficha hivi. Kati gari ya gari kubwa mbona unaweka tini? Ni wachinga. Eh? Ni wachinga. Nyasaye mbulego tupeke liburi gesieliga lakini ba- Gesieli gosesiko. Eh, ya eh ngote Gesieli dirisa. iga. Eliburi iga. Ayo bagesa tisa nchititirisa chiringo ata chio speed. Ngote nakie kio ugwata baone mbulego sauti. Baone obegete liburi iga abanto Ayo kaya tokoya. Ayo tokoya. Tokoya. Tindo chiko sana yako nani nani kafiti yako. Wetere imo. Aiwa. Nani kafiti yako tori gocha kokanyora. Anene fiti manto yana. ayo kwane fit ekorora. Agochie koro nje lakini onyoro omonto agorere nonya na epikipiki iga enduti. Enduti ya 80. Erite. Yaani ebinto nkobeka ebillboard igoro. Enuki omunyerika. Omunye- Nyaboke has Nyaboke. just arrived. Nyaboke Enterprises. Ndio mtia hata mimi ni mdosi kwani iko nini? Gari ya miguu mbili. Miguu mbili. Kama hii miguu yangu. Kwa kwa tuk tuk re. Eh, bona buno nasalika abona bansalike bongo natantanire. Okoligia abana baye bakogenda bakore kwende bagoterera gari. Ya, gatera gochia, Bata gatera. Nyaboke has arrived. Nyaboke has arrived. Nyaboke has. Kwatang'echa ekwanda ngimono naigure biasara. Sayarete iyo. Ah, baba Mwana ana amachembe babo. Mwana mto ana amachembe geterwere. Akibosibwatiga by the way. Tini mong'iti arondara. Ah, no muntu. Nini mong'iti ondagera. No muntu ule gaki baba kanga kwanga nawe naganto mbege iga. Bono enange tokoenda eduka ntokwana mateka turi moyo ne mix nimbwate mia mbili chini natume twesimiga next Eh. tali samabani samabani siku hizi mbali gotoma ba Mbali gotoma batiga. bakongire Bakongo chiaki nane twanda ne mix mata.